Kani mene mwabwera nawo bwalo lwalika. Mfumu nanga amene mukutilera mudzi muno si inu. So zikatichitikira mmabanja muti kuyenda katithamange Mwaziwa kuti lero nkofunika ndine mfumu tsopano. Mamuna kumunenayo nakusiyira. Ndiye munali mabwera cha. Mesa munali nyumba. Mabwera cha. Inagogoda. Iwe munthu kuti kuli mkazi zako yonga mapite kongozika tani. Ineso kati ndimasosoti umaye kujako. Mutina tunamuzeka lekake. Ndipo ngona kuvutika. Ndipo nthawi imene watayi wakubwera kunokoyo. Ukanakhala kwanu mwene ukanapanga ukanakhala panga Ndabwa cha. kusokuuzana. Kodi makolo mmadana ndi zinthu zoti munthu azipanga za chilungamo? Ukuziwa ndi zake uche zaka zake. Chani iye uyu. Oh, ndi wankulu amene uyu. Mavis ukuziwa zaka zake. Ndizingati inuyo. Kodi mukamuona mwana kuti basi mwana wanenepa, watalika, mwati basi ndi wankulu. Kwa mayiphiri. Iye esesani. Chamwe sindimutengeratu pano. Ya de ndikupita kaye ndi awa kwe house tukakambirana za penti nkhani ya penti. Tisagala kumwe. Tikhala limodzi. Tikhala limodzi. Dada wawa amafuna penti ne warehouse ngo ndikumene kuti tiye. Ndecho kuti njalo khala limodzi. Mesa wakufuna penti? Mesa wakufuna penti? Ndecho tisagala limodzi tosi. Mwamba litiro ineyo ndimapatha penti ndimapatha penti ambiri makampani munamba mwapita nani kokapereka penti. Kodi nchifukwa kupitako? Ndikudabwa kuti iyayi ine ndikuthandizanitu. Ayi awa ndicheocha awa. Tiye ndikusiyeni apa. Kodi ngani kusakuti kuti chani popano kuti kuti mukupita kuti. Tisagana komweko. Kodi chifukwa chani makamaka ukupangira nje zimene zizi? Kodi ndi chifukwa ukusalaniwo? Iweyo kukagwira ntchito yanji kumeneko. Tablo sinukagwira ntchito kumene mwaoneka penti nkuwapasirani ine kukhala nawo. Iweyo kuperekezako ndi kutanthauza kuti ufuna kukagwira ntchito ina yake. Palibepo chimene ukagwira ntchito pamenepo. Azimveka tipitatu tonse. Oho. Tengani makiyi a warehouse mupite kumeneko. Ndipitako. Ndipita. Ino mwathamantha umanibwesa mkazi wakhomba panopa. Mwaniba? Mwathamantha pankatengera mkazi undibwesa wakhomba. Kodi mkazi ukumuziwa iwe? Ungomufikira ukumuziwa. Iwe ukundilepheresa business. Ndeno kupita limodzi. Ukundilepheresa wakwiya tu nzima yuti. Ali ndi ndalama zochuluka amene uchayo afuna gule penti. Ali ndi ndalama zochuluka amene uchayo. Ndeteni tonse mesa mwakatenga penti kumpasa ndalama akupasani pomwe. Watiyani? Inu ndipasa makiyi, ndipasa makiyi. Iwe usazapange so zimene zozo. Wamvesesa ine ndikusemphana ndi ndalama chifukwa cha khalidwe lako. Odi. So what? Iya. Ngozilandirani. Iya ndikulandira chani. Ndifunsa ndi bwanji. Ndabwera basi. So mungobwera chocho ngati mzimu bwanji osasemba foni, Ndadikirira tu ndatopa. Munandiuza 2 days yathayi. Nde ndadikirira ndatopa. Mafuna ndipange bwana. Nde mukanadikira bene ndikanapaka madusu kanayimbira. Ine ndabwera. Ndabwera basi. Mwabwera ine ndikuziwa. Kwa mukuziwa ndi nyumba siyanga. Manive? Nde mukanapanga madusu kuti mudikire kumene kumudikire ine. Nde pasavute tingosiya zikwama tikasake nyumbayo. Musiye kuti. Ndisiye kaye nyumba muno. So nyumba ndi yanga mukati musiye siyani pompa. Nde chabwino. Tikapanga zoti tikasake nyumbayo ne koma ndabwera. Mukasake kuti. Tisaka. Mesa so, kozeka ndikuti ni masaka. Ine ndabwera tu sindikubwerera. Nde ndadikirira ndatopa. Ndabwera ine koma mwamene mwayamba ndi kuti. Iya, ndizandifunsa kuti moyo umene ndayamba. Koma ine ndikupanga zoti ineyo ndikhale kunoko tikasake nyumba. Maswera bwa. Ndasabunokeni. Taseka nukumbuna nusu. Kwakuti. Kupita kwa Hilary kufuna ngabwike nosi. Sei sumafuna kubweka nusu mafuna kubweka nusu ifanye makapokoso panja. Hayi. Eh? Sinumfuna bantu kabwereke. Kuti Kwahirayo ngo. Koma musachedwe kumene. Musachedwe usuti bambo ako azibwera pano asakupezepo pano. Yes. Paja makonda kuyendenda nawe. Jani. Ndifuna siyesi kona. Ndafotokoza mamveka bwino kuti kwamasiyani apa. Mwanive tikambirane kaya tikhale pasi tikambirane tione kuti panga madoko santo wanji. Ndakuza kaya ndibe ndrama. Ngandalephera kubwera kumuzi uzakutengani. So the transport nalibe. Nderi mungokaa mnakula nyumba mwayi ndachifanya. Sana gazi kwa matingosiya panja apa. Ati mwafika mwafika nyumba. Sasa mwafika panja popo. Basi koma ndi Mwaka mwafika nyumba mukenda Ndiri kuno. Ati ndikapange zosaka nyumba siyanga ndianze kulanga ndakuza nza. Ndiye mabwera kumaka kamina pano siku cha mnabwera iya nzakusirana nza ana uzasiya. Wandizolowera. Mabwera osati kuzolowera. Wandizolowera. Wandiwala kapena. Ndizo dadikira ndikati. Sono iwe. Iwe tabwera kuno. Iwe kuti sumamve fanyane. Ine ndipepese kwambiri. Pepani. Uyuyu mandona mandona mota. Mandona ngati cha. Ndinzima iwolemekezeka kwambiri. Andi ndinzima iwo mutete mukalipa banja ndine. Mutenga ngati ne hule. No, it's not about that. Tsopano it's not about that. So inu ngane musaipitise amene kumene koko. Ndindani. Oh, iuja ndi iye uja anabwera dzulo. Tsono atabwera dzulo ine ndamuza iwe kuzapanga chani koma chifukwa iyo janali chibwezi changa kale tu ndiri ku school. So akuti ineyo ankulanga nditamangitsa ndenda dzuka kuti mumakhala kuno ndebasi ndangoti bwanje mundisungerero lokha. Chibwezi chakale munthu akalondole pamene pacha. Amadziwa ako kunyumba kumene ndikukhala. Ndiye kuti nzifukwa zimene zinatheraso banja lanu zimenezo. It's not si choncho. Ndiye ndiniyo ndinu achisawawa. Ndiye amene ndi mkazi wanu. Wachisawawa? Inuyo ndinu munthu wachisawawa. Tsopano koma zinthuzi amakambirana. Tsono apa sina ngati ngofika pa piki tinaene kokhala pansi kupeza malo abwino kumakambirana kuti tsopano azimveka. Ndizakhalira muzakhala bwanji. Titakumana kuti siutera munanduza ndi makhani ndani. Ndinanena kuti nanena kuti nanga chibuku chonde chacha. Na wachana. Munayeza kuti makhani ndani. Usiku limene ndinanena kuti ineyo ndilibe dinkasi. Yeah, that's true and ndipo ndilibe dinkasi. Amene choti wangobwera dzulo. Akuti ndilibe malo okhala atamkula ake antamangisa. Ndemutokha nkazi mpaka nakumulandira kumakhala naye. Anabwera madzulo. Anabwera madzulo. Ndio lala ali madzulo munthu atati wakufira ndimene muchamunga pange bwanji. Ndimeneno ineyo ndinaona kuti ndipeze mkazi wina wokhulupirika ndipange naye madongosolo kusiyana ndi kuti nditenge iye banja lanu. Pitani mukasamale banja. Six banja langa tu. Ndi banja. Amonga kamina ndi banja ndipakana tizipita tonse kukoka tenga zikoti tikatenge penti. Zimene mana zoti tukapitenga penti tukatenga penti. Tsono tsiku limene tinakambirana zinthu ziwiri. Wani tinakambirana ndinakufunsani za banja kena kwaso nauza ndi za business. Ndinavomera kuti tikuyambira limodzi business. So ndinayamba ndi nkhani ya business. Mwamvetsetsa? Pitani basi mukasamale banja lanu. Tsopano mukudziwa uyu Akazana ndanena kuti uyu wabwera liti wabwera dzulo. Basi akazapita mwina pitani mukasamale basi. Mlam. Mlam. Awen. Hey. Bali. Mlam tuloso nawo ngati imfa imene. Mlam. Nthawi zino. Hey. Akweni ngati ndagona. Bwanji na. Basi zimene mabwerera inu kuno. Ndiye kugogoda pa zi. Ndiye tatamene machi. Mvula mondoza kuti mumagona ndita. Oh. Mlam. Tulo ili. Usiku munali kuti. Ngandagonaso kunyumbako. Ndo munali kuti. Alongwa wawo. Lo kanala kwa chani. Usiku kwa chani zuwa. Mambo nazo jazira. Ngatiso ndala kwa kwanthu. Kulira tu kwa mwana. Mwana akulira ndango akuza kuti inu mwana itamwe mwiseni uno ndi usiku. Mawa amapita patali. Basi ndalakwa. Ndala kuthamangisa. Ayi sana ntamangisa koma kutukwana. Mwagona konko. Nde Inu ngati simatukanawo. Ndikhale basi. Ayi ndithu. Mmene kwachamu mwangozuka mwati bora ndize kupita kwa mulamu. Kutoka kuti ndikangoyang'anira muchiseko kuti kuwala kucha. Kutangoyamba kuti mbee. Ine nangubulikana. Ataya mulamuja ndikamfotokozere. Chiganizo chimene munapanga. Ndichochoka ku nyumba ndikumaza malizira tulo lanu kuno. Mlamu. Inetu zonse ndimakhala ndikupewa eh? Vuzo langa. Kodi mulongo wako utamva kuti kumene kunampa kapena namutsola mkono. Zikusangalasa? Sunena kuti mukanakhala ndi nkhani mukanabwera mundiuze. Ndapaka zingafika pamenepo. Kupanako ndiko ku nyumba kwanu. Koma vuzo langa ndionera kuti munapanga no chiganizo chochoka ku nyumbako ndikubwera kuno. Iso. Sikuti ndimamalizira tulo kuno iyayi. Koma ine ndinapanga chiganizo choti ndibwere kuno. Koma tulobe basi ili ngati imfa. Pamene ndakhala ine apa basi langobwera lengu. Pamene matani. Kwacha mwali anga ena ko azimu napite bwanji kuti mukamalizire tulo kumeneko. Achimwalena. Amene osundera. Akazawo ang'ono. Kodi amene tiziti ndi ang'ono kapena oyamba ndiwo. Ndi mkazi wina. Ndikumva kuti omwe. Masokoneza zinthu nkhani ndi zimene zikugwirizana bwanji mlamu. Ali ndi wamagalasi. Iya ayi mlamu. Nkhani imene mukukambayi ndi imene yabwera pano. Mukuphatikiza chifukwa chani? Kodi ndikunama munthu osene kumuzewa? Ndiye munamva kuti ndi ujeni? Munamva chocho? Alipo ananena? Kangati ndakandikupeza. Unakweni. Tasiyena. Ine ndimakhala ndikukuuza ndikunena kuti ngani kani za mbanja kani mavuto achani zidizova nkhani kapena zidizova choipa kozera zomwe choipa chizana. Ndiye ine choipa ndapangane ndiyani? Muli ndi mavuto anu nyumba mwanu mumaziya zimenezo ndikumakapangaso zibwezi kunja uko. Sizibwezi munthu yati ndimamuthandiza nkhani mavuto achi ndimamusovera mavuto achi. Ndiye mavuto ena amene tikukamba ndi amene mukukwanisa kuzova mavuto a munthu ena inu anu mukwalephera kutani kuwazova. Mwamva akweni? Asiyena tapitani mukagone simwatitulo pitani mukagone pampano. Tsopanotu ngati kuti ndinamwaliye ndiye zinatane naye ndiye mukuthamangira kuti akagone akagone. Kodi mlamu mlamu iniyo mukamanena kuti munthu mavuto ako ukulephera kukonza kusanza kuti iniyo ziliyonse mmakonza munthu umakhala wanzeru chilichonse. Zikuti ife nyumba mwathu sitikhala ndi mavuto kapena sitiyamba namo koma timakwanisa kukhala pasi. Ndinakusankhira abwino abwino awa ndinakusankhira abwino pamene ndinatenga munthu sakhala 100%. Munthu sakhala wabwino. Iye tadikira muyankhule uyu. Munthu sakhala 100% wabwino. Mwanimvetsetsa? Munthu amakhala ndi sofoka koma timakhala pasi ndikukambirana. Ndichifoke ndimakuwuzani kuti banja lanuli pitani mukapeze anthu akwanu mukagone pitani mukapume mukagone ndiphiyeni mazosamba mukamazuka ndikuti mupezanso phala. Mwaona akweni mausi awo maundi awo phala simunamva phala. Mlamu zamani zimene ndichokera kumulanje koma ndikatenga anthu akabwere ndikazachinda amene uchazipangayisa mwana. Zona. Banja lililonse limafunika dongosolo. Banja lililonse limafunika ndi angozo. Tsopano inu munangotola nakuhanga ndinoni nkhuku. Mumakanga ndinoni ziweto. Chabwino. Lero ndizo mumangokanda namo nyumbamo muzindipasa ndone chipinjo. Andikumbusa nkhani yawo. Unabwera nzakuti. Yeah, inzanga limamanga imwe. Kamati ndani? Sikanena akanabwera siku nake kamati jeni kamati ndani. Oh, amene nene nzanga wakalekale wapazana. Bwanji wazimuna ndiuze kuti anabwera. Mukamuuze. Zokuti ndinokwatira. Yeah, kuziwa alimeza kuti ndamuza. Mukangomukumbusa. Kodi ndikuti basi lero anthu ake mangosuka otero. Ndipapepa ndikambe ngani ya gaga kapena ndikambe ngani ya jeni. Zomano. Baduma, wavikalo kuti wapa kunditopesa tsopano apa eh? Bo. Kuno wana ngati kuli bwinonso kuno. Ai, ankolo ako tu kuno. Akazawo aja kumuzaja, abweratu. Eya. Afika lero. Wewe ugaza kuti tizikhala bwanji nyumba imodzi. Azikazi ake awiri onse nyumba imodzi unazona. Akwenera twangosaka nyumba. Zimene ndizo zosatheka. Nyumba imodzi akazi angapo nyumba. Akwenera kusaka nyumba basi. Azikakhala. Fuwa tonse singakhale nyumba imodzi ayi. Hey, koma iwe unazona sindingakwanise zimene auzinda. Zibale zanu iweyo ndamene ukuyenera kuwauza iwo kawayimbira foni kakupanga bwanji koma ineyo ndiyesa kunamize. Ayi udindo umene ndilibe wayankhula zimenezo iweyo ndamene ukuyenera kuwauza. Abwino. Okay. Khaleni tsiku lopambana. Takumvani. Okay, bye. Odi. Hey. Ah, ndifani? Ndikutule? Nditule. Basi wakubona kwangu? Kwambiri. Zikomo kwambiri. Athokoza. Fani, mazi uchoka nawo komwe? Kwanu? Watalikira mucha? Ndibafuka kacha. Iya, ukanango bwera kanatunga konkuno. Ucho konkucha. Aya, basi. Ayi ndathokoza kwambiri. Zikomo. Zikomo. Ndama, nyumba mulibe mbale zina zake zokuda kuti ningosuka suka. Mbale ndamaliza kale kusuka. Kuteko nangokhala nyumba mwe mapuma. Nankhala zovala zazakhwima kuti mwina mwake. Sabona zovala zazakhwimazo ndikuyang'anira. Mundiyang'anire? Komano uyambe wakhala pansi, upume, ukapuma ine ndikakuyang'anira. Ndetalowa nyumba mukatenge mpando. Kutoka kuti ine ndivutulanga mwaliziwa. Ndikakhala kuti ndikugwira ntchito ndiye ndapumira mucha. Nimagwa ulesi, nimafuna ndizimalize zonse kenako ndikhale pasi. Ndakumva. Komano ineyo ndifuna nditenge chakudya ndikupase udye. Chakudyaso? Ukadya basi. Uyambiranso kugwira. Ndikayang'ana zovala zazakhwimazo ngati zilipotu. Ayi koma kumbali ya chakudyacho ndina nditadya kale. Komabe ukhale pasi. Okay. Ndakhala pa mpando apa. Apa? Tikambirana. Iya. Koma uli bwino? Ndili bwino kaya inu tama. Ndili bwino. Zikomo. Kaya akulu anzanga kumene. Ali bwino. Chabwino. Yes. Koma akudziwa kuti wabwera kuno? Nasazika komanso ndiwo amene anandiuza kuti ningopita pita ndisenze chidebe cha maziji. Iya, ndathokoza kwambiri. Zikomo. Tsopano ineyo ndikuuze kuti ndakulandira. Zikomo. Koma usayiwale chilangizo chimene ndinakupatsa. Iya, sindingayiwale. Ukukumbukira? Padakali pano iweyo udakali wang'ono. Kuti iweyo ukwatiwe pakali pano ndi mwana wa ine. Ine kumangidwa. Bambo ache kumangidwa. Amayi ako aiwe kumangidwa. Ndiye boma likukana zimenezo. Iweyo uzibwera, uzimasuka uzibwera pano. Tidikire mpaka na zaka zoti iweyo ungalowe mbanja. Zizakwane. Okay. Koma ufatse, uphunzire. Sukulu ndiyofunika, makamaka kwa inu asikana inu. Boma likufuna kuti asikana aphunzire. Zoonadi. Ndiye sikuti upupulume, ndimve zoti sukulu wasiya, ine sizizandisangalatsa. Aya, sindingasiye. Bwana ndizingobwera kunoko chonchipa. Basi. Ndakulandira. Ndagonja ndine. Ndiye ndikakuyang'anira zovala zazakhwimazo. Ndichapedi zovala. Zuwa ndilo mweli. Bora ndizione lifuka pena amachapa eka. Kuzisunga. Mukangosaka molimba basi. Ayi ndikuyang'anira dikira kaye koma usaone kuchedwa atwe. Okay. Koma zikuyenda? Zikuyenda luka iwe. Zikuyenda. Nangomva kuti munabwera ku nyumba. Nabwera paja ndikukhala kumkulutu ndi kwa mama. Nenda koma ndizungulire musi muone Yusufu. Basi lunde napeza ku madamu ako ili tinacheza. Tacheza nampeza kukolopa pa mastepi ya musi aja. Basi tacheza basi ndati basi Yusufu akabwera muzamuuza. Ndikumabwerera pambuyo tu. Munacheza? Pali vuto? Zinanga kuti Utampeza munacheza. Koma ndi mmene amayankhulira moto kanga ndi muna mwake panachitika zina kezo zakhala bwino. Oh. Ende kundoza kwake kunangokhala kuja kuti panabwera nzanu uja. Kaya mmate ndani kaya mmate jeni. Koma kuvuzani ndi mmati mukamuuze. Kuti ndinokwatiwa. Paka zidafika kumeko? Ndene kuti kodi meza munthu ndinamuuza pompano kuti ine ndokwatira ndipo anakuonana kuti mwina nkuteka naye wala mukamukumbuza. Ndemo kamate munacheza. Oh. Chimene mazaka akazi zinimanyiziwa kuti kuli kwendi chani. Nanga panali vuto. Ndipo tunacheza naye bwinobwino. Sana onese sunkuyo lose. Ayi, tinacheza bwinobwino so. Ah basi zitayi zobana ntchito kumene. Basi mukatipepeserako. Kodi kupepesa kungati kuti munalakwa. Sina kakulanda. Meza mwe munacheza. Okay, ndipo ngakumuza zoti uthenga wafika. Sana na zoti muzandikumbuse zoti ndiokwatira. Ah basi zitayi. Aha. Ndio alokhala kunyumba konko kwama. Ah, ndi madongozo ano au kwati kamati chingozwe kamati chani zili pati. Ukotoje sodi. Aje namvato. Iwe namva kuti? Ya mwezi mawiri amumu. Ya ali ndi kwati iwe sikudo kundifusa nangu kuza zoti ndi chibwezi cha abusa tinda kuza kwati. Leo mamvera anthu maleka kufusa anthu omwewo bwana. Ya utandoza za ubwezi ndende namvano za ukwati. Ndende nangolumikiza kuti pota nano zakale kuti ali naye kale wina wake. Ndiye bwina nzoonadi. Ndiye mweyo pakati padi zimamvera kuva panonso ngati zikulongosoka. Mwazinda madeti. Madeti aja. Au kwati. Usandibakise zoti soziseka. Ndikuti sizikulongosoka. Banje iso. Mamunayo. Mamunayo sikumenero tikuyenda. Tupita kwa William kwa Mayanga. Kuti akamuona. Basi tutakumana ninza kati kanaphunzira naye. Basi ipe pajuliza zinayi zabwino bwino pasana namba ine sauza zoti namba yakupasana pazifukwa. Kachifukwa naye nacho ni mamunayi kani mkaziyo sindikuziwa bwino bwino. Basi tu pano kukhalira limodzi. Ah. Oyamba munalino. Ndenzana obwa kupangana no overtake. Kukhala ngati mwina yanu inatha mafuta. Sankweso zimezo nayi waso ndipo zimezo zitayi. Mamunake ndani amene mawiri amo. Kuti amene ungamuziwe uyu Mutinda. Mutinda. Mutinda amene kumuzi wayi. Amapanga ya? Amapanga ma business. Amagulisa ma computer. Kandayi kena kake kaso wake oyamba anakwatira cha kwa William komweko timati kwa china mwakwale uko. Ndemweyo wamuziwa ndekuti. Mamuna kwa Sicilia? Siku mali banja pesa linatha. Ndipo kuti banja lake lizita mavuto ake sanalo omwewo. No. Apa wapita, apa wapita. Echi wapanga, echi wapanga. Apa ajeni muzongotokoza kumwamba. Bwa. Kukusiya uli chonchi? Ndi ambuye. Ndichaniso. Iye akanakusiya kuti utathera atu maganizo kuonda. Ndokunda si bwezi. Akuona nangomutuka mwansanga. Ndochulukiridwa. Usandipwetekese thupi. Nanga munthu angupasana namba. Siku lina basi. Ndikudabwa kupita kumene kuja basi. Pakati napeza bantu ake nyumbatu. Yeah. Ah. Ndikalidwe lake ilo Mutinda ndikumuziwa. Iya. Koma pa uzungutokoza. Kupeza kandawi kugwada pasi kupembera kumwamba. Marunda ngati ndikonda. Kumana mvuto ndikuona ngati ni mkaziyo. Iyeyo ndeti mamvana muno bwino. Ine ndende kuuza ndizopano kuti mvuto ndi Mutindayi chifukwa ine ndikumuziwa. Ndikalidwe lake. Ine ndi amandikonda. Kukusiyani mazaya kuoneka bwino bwino choncho. Akanakhala atalowa wamo ndikuganiza. Komatu Yusufu, bajati sababu pange Yusufu. Ndati ndikupanga kuti ndani? Mkazi wako. Akuti sababu pange Yusufu ngati ndiberekera mwana. Abale ino. Basi ti. Ndi ndikabwandizi ndikufuna nda. Nyangokuponyerapo. Basi muzo. Asamazikayikira kazano mukawu. Ali muzongoti azanga walipo. Oh, ndizikuyonto. Muli bwanji? Ibwino kaya ni maya? Chili bwino. Sifo. Mwatipeza? Mwatifusana kwa Mutinda ndikuno? Ndikuno. Alipo eh? Ayi kulibewo. Kumali kundakazi. Okay. Taita ndakazawo. Oh. Ngozo zoti kwabwera alongo awo. Oh. Ndine mulongo wawo. Chabwino. Ndakhala napakayi. Okay. Zikomo kwambiri. Akubwera be? Okay, zikomo kwambiri. Zikomo. Chewali. Chimwe ina mine. Ine bana. Ndakulandira. Ine lona kandilisochera. Jesu magaza ndaguma jasasojera. Yeah. Fizi kugwira benchip. Mableeding yo. Oh. Akuso watu ko. Ngomwe bwino. Abuno bwino. Ai, amene basoka musewu. Ai. Kuti gulisa chani. Ndiyo njodu. Akuchimuna lefu. Amene ola chokazulo. Ndakumwanza. Yawe njatu. Ukatenga katundu mmene. Ah, zampopo. Yeyetu. Mbaya chikulu. Oh. Basi tiri kuno ife. Iwe. Ine nde ndabwera. Ndakuitanidwa. Ndikuzowa kale singaphwekese mulongo wanga ndiyo. Ndabwera. Ndaona wathamanga ubwera. Mwakuziwa? Chimene makufunira pano nkhani ziwiri. Yoyamba ndimene kuti wafika ndimafuna uziwe kunoko. Yachiwiri ndionena kuti takhala pansi muthinda nakambirana ndionena kuti akundaka kwaziwani. Amuziwe inenso akuwa ndidani andiziwe. Nde malingaliro anga nanena kuti bwere kwani. Iweyo kumani muthinda. Ine ndi muthinda abwere kwathu kwa ine. Iri kukuyamba iyo bwa kauza mkuluakulu aja. Ineyo ndi muthinda wekha uzowa kale. Sizingathe. Unazona? Zingatheke zimenezo. Kufuyo numasunga bolani. Zinkhoswe tizabwera. Ukwati tizabwera. Koma na kuti ine ndi muthinda ma meeting anu kwathu. Ine zimene sizingatani. Sizingatheke. Samakhanga tisukuziwa ya. Iwe ndio kundikana? Ndana kundikana. Iwe ndi wanga wae. Ndipo ndikati ine ndini mulongo wanga limene iwe. Koma nayi ine singatenge kumbali. Khala nkhoswe. Iwe ni muthinda, ine nkhale nkhoswe. Inezo kauza nko. Ndosunga udani nyo. Ayi, ayi nakhala imene ndibwe sindinanene. Kapangeni zanuzo. Chani chilipo chimene ndinanena chokuuza zoti basi hey mwakumwa kuti. Ndinakupasa okay, ndaliso napereka chani koma zoti ine ndingakhale nkhoswe wewe ni muthinda. Pokhapo ndi ndelidukero langali. Iweyo sakhangati sokundiziwa. Sinakuuza zokhuza ni muthinda. Tapita ndimukauza mkuluakulu. Ayendese ife tizabwere tizavine tizatani koma osati kuti anakhala munthu wina. Ine zinakatha kutheka. Koma nayi ine muthinda. Ndakumva ndeno zangofupa ine. Upita ukauza. Wamba jokes ine. Wamba jokes. Kodi basi imene unandita ndina kuti ndizapange zimezi. Kukuza kuti upite sokauze ukanaso? Mesa ndizaiwe ine ndakuuza nikuti ndizabwera, ndizatani kaya ndizinkhoswe kaya ndizikwati tizafivina matasi. Iwe ukuopa bwa. Iwe ukuopa bwa. Mesa ulimba mtima. Pita ukauza mkulu. Akuthandiza.